Farfán, aínda vamos perder cas nenas pola Suso! Manolito! Desperta! Apura! Que temos que ir ao río! Baixa, Manolito! Baixa, apura! Que temos que ir ao río, Manolito! Apura! Ven! Manolito, atoparon a un rapaz no río. Hai un rapaz no río, cerca da pasarela. Ten os ollos abertos. Tes medo? Non, non teño medo, é non. Entón, a que esperas? Vamos. Este rapaz... A zona... Espérame. Suso! Espérame. Suso! Ei, Manolito, ti vai por aí, eu vou por alá. Non, non. Eu vou por alá e non hai máis que falar. Suso, afogounte no río. Manolito, vai.